Uku arnat marluk ukiumikkut peroriartornermikkullu assigiinngikkaluaqalutik tamarmik sapangaaqqerisartuupput. Isiginnaagassiami uani ilisaritilaassavagut oqaluttuartilaarlugillu. Kalaallit sapangaaraannik taaneqartartut arfanniat Hollandimeersut aqqutigalugit 1600-kkunnili Kalaallit Nunaannut anngussimapput. Taamanerniilli kalaallinut pingaaruteqalerlutillu kalaallit ilisarnaataasa ilagilersimavaat. Uumap aallakaatitassiap ingerlanerani oqaluttuartut sammisartakkatik tassa sapangaaqqat iserfigilaarumaarpaat. Isiginnaarluarisi. Uanga Mariamik ateqarpunga. Kangaamiuni inunngornikuuvunga. 1954-imi septembarip 22-ni. Tassa uanga anaanama angajoqqaavi Aqqalua Peter Petrussen, Aliikkiit Regina Petrussen. Ima, taakkunani tassa peroriartoratta anaanama katitaa meeraqarami taamannak nuulieqqammertoq. Tassa Aanaakkunni uanga peroriartorpunga, suli atualernanga Aanaakkut, anaanaga uinimmat Aanaakkunniiginnaratta. Amigaateqanngivippugut piniartukkarmiuugatta, kaanngisaannarpugut, imaaliortarpugut, ila angaaqqakkuugut tikikkunik puisissimallutik arlaannilluunniit, illumut pisariaqartitsisunut pajuttortarpugut, illup inuisa qassiuneri apeqqutaallutik. Taamaaliorlutik agguaatittarpaatigut Aanakkutta pajuttortilluta. Tassa taanna nuannersoq inummut ikiuineq. Uanga taamaakkama immaqa ikiuerusuttartorujussuuvunga taamatut perornikuugama. Taavalu Kangaamiuni meeqqat aneeraangatta utoqqartatta inuusuttortattalu aamma perorsarpaatigut oqaaqqissaartaramisigut, arlaannik kukkullutik pisoqarsimappat taava oqartarput naamik taamaaliorna taanna ajorpoq. Tassa nuannarisorujussuarput uagut utoqqaat akornanni aneerluta. Perorsaaqataagamik aamma tanertaasarmata imaallaat ajortumik pineqarneq ajorpugut. Sima aamma una tissinartorujussuussaaq. Tassami suna tamarmi taamanikkut meeraagallaratta misilittagarigatsigu taamaalluta aasiit aamma kuulerarsuuttaratta. Ipertutigisorsu. Ilaanni unartarput ipertoora. Alullugu salittaat. Imaaliortaratta. Kanngunerunaraluarpoq. Kiami misilinngilaa immaqa. Taamanikkut qanga 50, 60-ikkunni meeraasut. Linda Fleischerimik ateqarpunga, Sisimiunilu peroriartornikuullunga. Anaanaga Rosa Fleischeri, ataatagivara Jens Claus Lennert, ulluinnarni Kasimmik taasarpaat. Taavalu ataatanni aatakkukka eqqumiitsuliortut aamma tusaamaneqarluartut Christian Lennert, taavalu Gerda Lennert. Anaananniillu aamma aanaga Maria Nielsen. Aanakkuma aatakkumalu suliarisartagaa immaqa siammasinnermik mikisuullungali malinnaavigerujoortarnikuugakkit suliaani suliaqartigalugit ilagerujoortarnikuugakkit. Ilinniarninni billedkunst soorlu tamakkua aqqutigalugit ingerlatiinnarnikuuakka. Taavalu atuarninni aamma ilusilersuineq, qalipaasarneq, taava grafisk designeritut imminut aamma ilinniartinnikuuvunga. Taakkulu tunuliaqutaralugit multimedia designeritut atuarnikuullunga. Professionsbacheloritut qaffassaarnikuuvunga digital konceptudvikleritut e-commerce hovedfageralugu. Imaappoq e-handel, internetsimi hjemmesideni designerillunga. Taakkua aqqutissiuinikuupput soorlu aatakkuma ilagisarnerit, qalipaasarnerit, ilusilersuinerit tamakku aallaaveqarsoraakka tamaanga killissimaninnut. Ilinnialinnginninni siunertarinikuugaluarpara Europa arlaanni illoqarfinni ilinniagara atorlugu misigisassarsiornissara. Nalunnginnakku maani suliffissat kalaaliulluni qanoq ajornartiginersut. Taava ilinniarnikuuvunga aamma tuluttuinnaq internationalimi ilinniarnikuugama. Taava siunertaralugu nunani allani misilittagaqarnissara. Taava ilinniarnerma nalaani qallunaamik angummik naapitsinnikuugama. Taavalu ilinniarnitta nalaani marluulluta meerartaarnikuulluta. Ilaqutaqalernerma kingorna taanna Europamut sinnattorusimasaraluara allamussannguvoq ilaqutakka pinerullugit. Kisianni Europamut sullissinissara nammineq ammaannikuuara freelanceritut suliffissarsiorsinnaagama. Aallanngikkaluarlunga Danmarkiminngaanniit. Imaakkamiuna aataga ilagiinni sinniisuugami. Siulittaasuulluni. Biibilertitaasaratta. Taava uanga mikisuararsuullunga eqqaamallatsiarpara ilami upperisorujorujussuugakku. Qalianut majuarnialertungalu anaanama oqarfigisaraminga: Sakariusi aqqarasuarit. Sakariarsi aqqarasuarit, uanga uisaannapaanngortukasaallunga qummukarniarlunga utertarama. Tassa tamakku angerlarsimaffitsinni ilaasorujussuupput Biibili oqariartuutaa. Taamaakkama qatanngutima ilaquttama pisaraluaraminga: Qaanuka isumaqarluta palasinngussaasutit. Palasinngунngilanga soorunami. Ajoqissamut ilinniarniaraluarama 7. klassimi aninikuugavit pisinnaanngilatit oqarnikuugamik. Taava Kangaamiuniariarlunga meeraallunga piniartunik perorama, peroriartorama amigaateqarnata. Taamanikkut piniartut pisoorsuugamik. Atualeratta sapangaaqqanut ilinniarnikuuvunga atuarfimmi. Makkua, tassa makku aallarniutiginikuuagut imaattut. Tassa aallarteqqaarama ilitsersuussisorivara Mariami atilik Ateera, ajoqitta Jaakup Lyberthi nulia, Maaliami taasarpaat, Maniitsormioq. Nuannarisorujussuuara sapangaaqqerineq, ullut tamaasa sapangaaqqerillattaartarpunga. Apersortilerama sapangakka sanavakka. Nammineq kalaallisuunnut. Ima. Tassa. Taamanili sapangaaqqererujoorneq nuanneqaqaara. Tassa meeraallutali peroriartoratta aanaga kalaallisuuliorlunilu appat mitillu qiviuinik, assigiinngitsut timmisat qiviuinik mersortarluni. Assigiinngitsorpassuarnik. Taava atuarfimmi ilinniarpugut. Tassa ilikkarama pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuara sapangaaqqerineq. Sapangaaqqerillattaarlunga. Massakkut ukua, uku sanaakka taamannaapput. Makku. Ima. Paniga 50-iliisussaammat nerrivioqaanut ilisassat. Aamma makku tassa. Nerrivioqaaniittussat. Piumasut tigooragassaat. Oqaluttuassartaqarput ukua qalipaatit. Sinnattornikuugama. Ilaanni una siniliinnaallunga sinnattortartunga. Innarsimatsiarlunga sinnattuleraallarama nunaannarujorujorujussuuvoq qeqqaniillunga, naasuunnaavissuit aappalaartoq sungaaqilu sikkernerigaa marluinnaat taakkua. Nunarujorujorujussuaq. Ilai imatut nakkaqqagami sikkerneri. Taava nipiminngaanniit ugguuna oqarfigitikkama, tassa taakku suliassatit ilaat tulliit napparsillugit suliarissavatit. Taava ukiut qassit qaangiummata, rehabilitering misbrugscenterimi sulilerpunga. Qasusooqqasut, ikiaroortartut, nakumaanit, imerajuttut, imerajunnerminni puigortunngornikut, dampbarnit, inuusuttunngorami, ajortuliorniakujuttalernikut, tamakkorpassuit, najugaqarfianni sulilerlugu. Oqaluttuarama, ningiuma oqaluttuuppama takuuk tassa. Sinnattut eqquupput, nakassimasut, toqujartulersut, ilaat tulliit napparsillugit suliarissavatit. Arnarpassuit nalunngilaa paasilarnermi kreativinngoriasaartaratta. Taava misilillugu sapangaaqqani sanagama. Taamanili misiginikuugakku pikkoriffigalugu. Uanga isinni isumassarsigaangama sunaluunniit isumassarsiarisinnaavara. Unammillernera nuannarisarakku. Taavalu imminut unammillerninni ilikkagaqarnerusarama taava misilittaarujoorlunga ulloq manna tikillugu immaqa ukiut qassinngorpat. Ukiut qassinngorpat immaqa. Immaqa ukiut arfinillit missaat sinninngikkuniuk taamanili sammerujoorlugit. Misilittaarujoorlunga assassugarissalernikuuakka ulluinnarni. Qanoq ilusilersorneqarsinnaanersullu misilittagaqarfigileriarakkit. Nammineerlunga ilusilersorusutara sanasalernikuuara. Aajuku sapangaaqqat angisoorujussuit. Uagut sapangaaqqat atortakkatsinninngaanniit ukunanngaanniit anginerit. Tassa qangaaniilli siulitta kusassaatitut sanasaramikku ilisarnaatigalugit, inuiattut taamaammat uanga suliarisarpakka ulloq manna tikillugu. Meeraallungali ilinniakkakka. Kalaalerpaluttut assorujussuaq kusagisarakkit. Nuannarisorujussuuakka sanassallugit. Kalaallisoortut soorlu iverusinngorlugit. Immaqa ukiut pingasut ilusilersorneri ingerlaterusaarpakka. Aallaqqaataaniilli ilusilersorakkit taava eqqarsaatigillattaarlugu qanoq pitsanngornerusinnaanersut, qanoq atoruminarnerutigisinnaanersut ukiut ingerlaneranni ilusip taanna atiartuaarnikuuaa. Taavalu atortussat ilikkariartornerani, suut sapangaaqqat pitsaanerunersut suullu kusanarnerusumik sananeqarsinnaanerunersut, kvalitetit suut pitsaanerunersut ilikkariartornerani soorlu sapangaaqqat atortorujussuuakka 24 karat guldimik qallikkat. Tamakku atortussat aamma akisugamik taavalu nutaanik misilittaaniaruma aamma atortussaagakkit taavalu nungujasuararsuullutik annikikkamik akisullutillu pisiarineri. Taamaammat tuniniaasarpunga, siunertaralugu soorlu imminut ilikkariartulernermi tornissara siunertaralugu soorlu imminut unammillerlunga. Apeqqutaavoq suna suliarinerlugu. Uanga imminut aallaavigiuaannarama suut suliarissanerlugit. Uanga isumaga malillugu. Taavalu suna sanarusunnerlugu apeqqutaalluni sanarujoortarpunga. Taavalu ulluinnarni suliarisartakkakka soorlu nittartakkani attaveqaatini ilinniutigisimavara assut iverutinik pinnersaatinik suliaqartarnera, inuit attaveqarfigisartagaat aqqutigalugu soorlu assini assiliisinnaaneq taavalu qanoq analyserisinnaaneq sumut killittarpat tamakku tamaasa ilinniutigivakka. Taavanilu ilinniarnerma nalaani iverutit aalluutileruttorakkit amerlasoorpassuanngoriasaarami soqutiginerit annertusiartornerani. Taava aappara isumassarsioriasaarami. Soormi misigillugu tuniniarukkit. Taava Facebookikkut misigillugu sideliorpunga. Taavalu aamma una siunertaralugu ilinniarninni tamakkua suliarisussaagatsigit soorlu assit kusanartut qanoq siammarterneqarsinnaanersut, qanoq ilillunga assit kusanartumik suliarisinnaanersut. Tamakku aamma peqqutiginerullugit tuniniaallunga misiliivunga. Ingerlallualeriarmallu tassuuna sakkussaqalerlunga soorlu pisiniartut qinnuigisaraminga taamatut sanasinnaavit taakku qalipaatit atorlugit taavalu sapangaaqqat aalajangersimasut atorlugit piniarfigitit taamatut saaffigitikkaangama akuerisarpakka. Taava takorloorniarsarisarpara qanoq ilusilissanerlugu ilaanni ullorpassuit atortarpakka. Inniminniimmata qanoq kusanartigisumik tunniunnissaa anguniarlugu misilittaarusaartarpunga taanna iluseq angunissaata tungaanut. Taava soorlu ulut kingullermik saaffigineqarpunga ululiorsinnaanerlunga. Taakkulu sanasarnerani takorloortuaannarsimavara nammineq uanga soqutigisakka malillugit soorlu nittartakkakkut hjemmesidetaarlunga nammineq pisisartut toqqaannaq pisisinnaaffigisinnaasaanik. Uanga nammineq pingaartikkakku uanga nammineq ilusilersugarissallugit isumassarsiarissallugillu allat sanaavik isumalluutiginagit ilaarnagillu ima inangiernagit. Kisianni ukiut kingullerni immaqa sanarisartakkakka alutorineqarlutillu soqutigineqarneruleriartornerani malugakku assut aporfigalugillu ilaaqqissaarneqartarneri. Ilaarsisartut piumassusermut assut annikillisaataagami. Taavalu ingerlariaqqinnissamut assut aporfigisarlugu. Uanga tuniniakkakka allat tuniniarpagit taava qanoq ingerlaqqissaanga tunisinnaavakka allat tuniniarai soorlu taamatut. 13-inik ukioqarlunga cafeteriami sulileqqaarnikuuvunga. Suli apersortinnanga. Cafeteria, Kangaamiut cafeteriani. Taava Sisimiunut nuukkama utoqqarnik sulisarama. Aamma utoqqarnik sulilluni oqimaattarami. Taava uanga paarsaqarama nukillaarnikoq. Angerlaraangama tassa aliikkutarisarpakka. Inuusuttuaraallunga meerartaarama Sisimiuni. Nuunu meerartaarigakku. Tassa massakkut kræfterluni eqqissinnikuunnguuvoq, ukiut 18 qaangiupput. Gertrud. Taanna akissaqarfigissagukku ilaa aamma sapangaaqqarinninni tuniniaaffigisarnikuuakka meeraallunga paarsisuuffikukka nakorsaralakkut. Kangaamiut sygeplejerske nakorsaralammi taasaratsigu meeraat pingasut paarinikuugakkit. 5 kroner tiimi. Taimi tupinnaq ilaa akit. Taava meeqqiulerama tuniniaaffigisarnikuuakka ilusilersuillunga assigiinngitsunik nivinngartiterlugit sanariarlunga taakkununnga tuniniaasarnikuuvunga annikitsunnguamik pisariuaannavippaat. Kangerlussuarmut nuuppunga. Tassa taakku uku suliareqqilerpakka cafeteriami suligama ukiut qulit missaanni. Taava tassa ukua oqaluttuassartaqarput. Taamaalluni una immaqa qaammatit marluk qaangiupput misilillugu Facebookikkut TikTokimut iserama. Susassaaleqinaveeqqutigalugit, nalunngisakka naammattooriarakkit Sisimiormiut oqasaat inuusuttut, attaveqatigiittaleratta. Tassa aajukua TikTokertalerama sanaakka. TikTokilerlungalu sapangaaqqerilerlungalu. Tassa iluaqutaavoq aamma uannut. Nuannequtaasorujussuuvoq. Tassa allatut ajornartumik sapangaaqqerisarpunga issiakatannginniassagama. Tunniussuuttarpakka nalunngisannut taavalu aamma misigisimagaangama soorlu ernutarami Aarhusimi nipilersoriartorami Nuunu. Taava taakkua sullissisui tunivakka aamma. Taava uanga oqartarama una tuniseriarlunga oqartarama. Nuliaqaruit aappaqaruilluunniit romantikkileruit ikittassavatit naneruutit uuminnga. Anngaasarput. Tassa taamaalisarpakka 80-ikkunnili taakku sanaartulernikuuakka Kalaallit Nunaat. Kalaallit Nunaat tikikuulasarparput pingaartumik soorlu meeqqakka tamarmik, paniga erneralu tamarmik kuisinnikuupput Sisimiuni. Pingaartikkatsigu ilaquttatta ilaanissaat. Taava aamma juullisioriartarpugut ilaanni. Aamma freelanceritut sulinera aamma atorluartarpara soorlu ACR-imi ikiuukkiartorlunga tikillattaasarpugut ukiut tamangajaasa. Tassa suligallarama sulillunga asooraangama eqqissisaatigisarpakka ingillunga eqqissillunga sapangaaqqerujoorlunga. Eqqarsaatit taakku suligama ilaa taakkua sulininni pisut piiarlutik. Taakku suliarisarpakka. Tassa pingaartorujussuuvoq issiaannarnani assassugassaqarnissaq, suliaqarnissaq, issiaannaraluarutta nakkariartulissagatta, soorlu taama oqartarput, ila nikalloriartulissagatta, soqutigisaarukkiartulerluta. Sunaluunniit suliassaq suliarillattaarlugu tigusaraanni tassa pitsassuuvoq.